Siwamanya sa kamakoso kaliwo. Ndakhilwanga khuwelewa mala ese ndi khupa omundu mungo muno. Ese wayimbonakho. Kwenda huko. Khenje mbole papa. Ata basasi base bamanya sa bali ese niyo bandimania mungo muno ese senganyala ta. Ichano ori khubona? Ichano. Yaani sina sibi mayi? Ewe wama busa munju Irene mayi. Okhola oriena? Wama busa munju wenya khurusia ewe okhola orie mayi? Sawa papa, ese sabula sendikamo shida. Nolaneranga sina mayi? Ese oberenge busa omwana omutiti. Nono luno olikhonera sa buli. Sendende bananga. Yikhala asi mayi. Yikhala asi. Papa, nabakha neyawe. Ndewe yikhala asi ise obole ndi yikhala kana weyo. Sawa. Eku mayi. Oli nende shida sina mayi? Papa, ese ndikho nende shida ta, ndi sa bulayi. Ese ndabonanga okenda, olalwalanga mayi? Sawa papa, sinalwalekho ta. Mayi. Papa. Mbolele busa bulayi, mwana wange. Papa. Oli nende shida sina? Papa, ese nabonekho eshida ta. Ewe wokhoyo mayi, oli ne sisombo? Papa, sinali. Eku mayi, solomaloma nawulila, mayi oli nende shida. Sendikho nenasho ta papa, nakhubolele bumali. Ayi, iwe omanye ese nenaye, ese kana khulomane mungo muno. Khuli khulomana. Ewewe ne mayi wowo, ese ndikho mbayelewa ta, yaani ndakhilwanga khuwelewa mungo muno, busa bandu nga khabamenyi. Ndakhilwanga khuwelewa mala ese ndi khupa omundu mungo muno. Mayi. Papa. Ewewe ne mayi ese nakhilwa khubayelewa. Ese ndikho mbayelewakho ta. Ewewe paka umbole eshida niyo nenayo, okhoya obe na sisombo. Papa. Olarusiarusianga sinanu nende khulya ata ne paka ne biloba, olarusiarusianga sinanu. Omanye ndi khukhupa. Ndi khukhupa. Ndi khu- Hello? Hello? Nicholas, china senya khutia lusimu ta ma. Hello, hello, Irene. Siwamanya sa kamakoso kaliwo. Kamanyile. Papa amanyile. Eh? Nono abe ese ekhole endiena? Ese kamene kese sendimo ta, senakamanyile tawe, mbole bulayi kho. Kaba kario ese khwikana ese ndi ese sengimanya ta. Ese sengimanya ta. Ata basasi base bamanya sa bali ese niyo bandimania mungo muno ese senganyala ta. Tawe mwana wa mayi ese nakhayile kamene ako. Sengana ta, ndi khubola sa nandi niwe, sendomakho nandi omundu kundi ta, soli sa niwe undebanga weng'ene. Akhutimania ari? Ta. Mwate mubole sayi chino nona. Aba nono khukhakutanila, khala ndi khukhupila mala khubole ne khunyala khwakutanila khukachule kamakhuwa kenako. Ngewe, ese senjichanga sa khwaya chikhafu luno. Kwanza papa kandebelanga sa kharobo. Kharobo busa ngwakha ebikhalia sa kwalia kamayindi ka nani, ka wosianje. Mala kwalia sa kamayindi kamakali. Ese se kimikhafu kino mala balipilanga kukhana sesi kuli boarding nese ta. Enje busa ngeyo khubona. Ewe Irene wesi ne kimiumbu sina, esiku yo nakhunyolekho lya kimiyembe kimitoro nende kiovacado. Sina sikila Irene niwe olichasa kamembe kamatoro ne khwitikiyi buli nyanga ne kamaumbu, nakhunyoolekho orusie. Nono ne narusishe, mundu nalia sindu nga sino sili ochamubia si. Irene, manye kamakesi kosi nakamanya, ewewe, engo wefwe, esese, papa kanjukia ne mayi, bambila busa esikuli seyiyi, esese somanga busa amayanji kibuka, ne bitabu sebangulanga ta, newe osomanga adino. Mala saa chino, olombeleshenanga nende nikasi. Ese okosi ndamanyanga kamakhuwa kenyu. Manya Irene niwe waesisia oli ne kumusiko. Ewe niye wabeleyo ne bamba kumusiko. Ata khane niwe oli khubolanga papa oli ne kumusiko. Olalichanga kama umbubulisa, ese khubona buli nyanga akhorusia. Alafu newifumbela ne mayi uli mukachula ne mayi. Nikasho nekecha nawe mayi silingi 50, ali mayi ukulakho esukari. Nabone ta. Aile nuko nabone ta. Mayi nga ameluchi nembola. Nono obola mayi, sese khenja khubola papa nandune kumusigo, mala ndabula nikasho woyi. Solomanga ose mbolakho papa ta. Mala somuche wanga mayi, wanga mayi. Ese khekhupa sa yata, khekhupa mala, khekhupa mala, mala shiolakhola ta. Khenja khubola papa newe nawe, lakuna chisa. Khenja khubola papa. Nono, ese wayimbonakho. Kwenda huko. Khenje mbole papa. Kwanza musonywakho kechai kamabele ta. Papa, ese nama siakhafu, ne papa ewe singuli. Papa enguli ine ekhakhwira. Ila uno papa. Mala papa ewe ngali, papa ngali undekhelanga ese na chikhafu chingali sechichika ngali. Mala ewe onywa khunguli. Wama khuloma oli inguli ikhanjira. Nono ese nanyweye inguli ino kimiaka 40. Khafwa ta. Nono ilanjirira sanga, ilanjira nyanga si. Papa, kwanza khekhubolekho kwanza nyora inguli yoyo kando papa. Papa, omanye esese omusani omukhulu mungo muno. Esese somange emayanje eyi, maso undipilangakho, esese chichasina bikele. Papa nakhanyola saa ileni, khakulia liumbu, malundi khakubele khakupila, nikola lusimu. Ngolwa okwana kulalicha ata esikio, nabone nikola, bamukulile kumukati inusu, nende esoda ne silingi 50 alile mayi, akule chumbi are munyeni. Papa, omwana oyu kakhaba sa khwitikiyi, khalia liumbu nakhakapila nikola lusimu, nasikhikha. Papa, ewe nolola kamakhuwa kano ewewe, omwana yuno mala ewe olipa sa efisi, chakati nolutunga eyi, efisi sasa wowe, nese ngenda nebikele chikilomita 22, khucha esikuli, mala niche naye chikhafu. Oli sina? Yaani, aile nikapa lusimu alapilanga nikola amureba ali sina? Ali ati sembulile sinaloma ali papa kamanyile. Yaani bali aba namanya, omwana yuno omanye sinarebilekho papa wawulile. Papa. Omwana uyu narebilekho. Na omwana yuno akhoya abe nasisomo. Omwana watima welukha se nga nabele nendebo. Kelukha kacha, sekhwamalile ta. Mala mawe endala eyeyo, mawe. Mayi wo, mayi wo oyu sa nomwana yuno bakhakile esefwe mungo muno. Papa, mana bakhakile esefwe, bambele stress omwana yuno ese chisilingi nicho ndamo, mala nga ndamulolanga akhoya abe nasisi. Mala mawe ese mureba nambola bali ali, omwana alekhanera. Ni kamakhuwa sina kano papa? Papa, mambekho silingi 200 muchilibali, khucha khukula chisilingi che chifaili nende chirimu pepe esikuli. Ewe omulayi papa, ewe omulayi, wama khumbolela, wama khuteka wambolela. Wama khuteka wambolela papa, wama khuteka wambolela. Papa, asante. Mawo nga akhakola, mawo busa nga akhakola.